Kuriani tuhata dongan sa perkonvenan di DKI Jakarta hahanggi pinaribot di bagasan gorni tuhata Yesus horas madihita salutna berita nauli memakulingi hita di konfeta di ayat harias sadarion tersurat di Psalm 22 ayat 20. Sai zamita honokuma guarmu tuaka haha anggiku jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Aku akan memasurkan namamu kepada saudara-saudaraku dan memuji-muji engkau di tengah-tengah jemaah. Kurian itu hata dipakulingi debatado hita marhiti hatana molo adong BP perdangolan na tadupi di ngoluon alai unang sudati manugu hita laho mamuji-muji tuhata perdengga basai. Ido Psalm 22 on edeni Raja Daud na marumang anggu bobar ala hacit doho rengeni parniahapanna. Hacit jala marsiak ibana mangai na porsuk di sitaunon nai ala terlubobi tagan jauh-jauh ibana tujahuba di lalaibana dang mengalusi Tuhani. Hape sian sia hete honna debatadon yan menait ibana tuapuanna marhite na mangocok bagot ni nana. Sai majauh-jauh dari bana tu jahuban yan. Alai gariada lam dihilala maddaudaudo debata siani bana. Ima pardangolan naso hasuhatani. Songot dia maulaning hati doh rengeni parniahapan nai doh odam-odam natahop tu bana molota pamana satokin di jolo ni terpukon. Dia ya pitu idok nunga tudot con gea ibana na ditipa lasniari. Gabe si para kele-kelo ibana. Pola di pangangang zolma babana tibana mangupir-upir. Gabe perbilian ni zolma ibana tagan memuji-muji debata di ngoluna. Dia sapuluh tolu didok nunga dia haliangi horbo pengugi ibana. Jalaka jonggi mengelili ibana. Nunga talak jala ngangang babanya kabebia panoro na patungoromon. Jala di hali yang kang kabiang ibana mangocong doh mangorsong nguluna. Dibayi di patorang di jolo ni terpukta nunga malala teatena di bagasad dagingna. Jalana dau ubagas mulutazaha dia 15 nunga tangging sibukna sian holi-holina. Nunga malua holi-holina siar rumah-rumana. Gari dilana sadiri nunga lohot mandoktong tu langit-langit ni pamanganna. Hamunak kadamang dohot dainang opat tali sasitong nga di pangudi ibana mulahulak asa di pelua debata ibana siap bebiak panoro dohot horbo jalangi. Hape atik penang songoni rengena perniayanna sai tonggo medau-dau jauh basia di bana. Nunga tertukum ibana. Hape dihilalai bana
laos ditadikot jahu baybana songoni tading dina tertukumi pakilala ditadikot debata ditadikot jahu ba apalao mapakilala nau pait nau renge nilalani parpesal menon siak ngibagi si taonon nau renge siak dok nau renge na dihilala ibana halaya dong ko bang napiga namatcay sodap nang hanguluhonot ta di tonga-tonga di ngulu di parpesar nang sesongoni dang di pangido ibana asa diuhum debata musunai alay di torusi parpesal menido madalani dalan nahopiti imadalan haborsiaon atik pe memang ikut tongra tagamon na dalan haborsuhon alay diajari parpesal menodo hita ditikina jauh-jauh parpesal meni di bagasan bengek ni rohana agak pedang patar di semalolong na alay di hilalay bana do nadohok debata mangula mengurupi bana laho peluahon ibana dakke atalu dakke gagal debata mengurupi akan aproseya huhut peluahon ibana hurian itu hatta ubal gado pos ni rohana dohot haporsionna di ibana laho mamulus dohop patau honibana mamulus saluhna naborat pardangulan nai jibagasan habengeton naido suluk las ni roha dohok haluaon dungi gabe maredet de maibana dung malua sian perniayan na haciti dung dihasa gatun ibana asini rohani jahuba naso halopuani jala gabe patarma sikap ni ibana di haluaon nang jinaraw nang siat tuhata marhiti-hiti dua hal na di ayaton berzulu madzami tahon goar ni debatatu haha anggina dang piter mangarzangi bana tunasing tu bari batao marzamita perzulu alai dimulai syadirina sian hahanggina Zau-zau do tuhita lubu biak kadonga sapar konvenan mulo tunga donga kapardangola dia pesong zamita na tuari na tadupi di ngoluon asa unang pitor say hato pita marungutungut molo so pitor tiur sudi dalata gariada songon pangula hita lang lam doras pakko basyot taritonga ni huriai di jodoh hita lubo bisongo pangula sa unang say fokus tuha maolo ni sadiri nalay fokus ma tu asini rohani debata alay padua hodung mazamitahon baritai hita tuha hanggita lingkaran na zumono dohot hita ikon move oddo tong hita siani morot tuluhutan no balga di bagian B di dok mamuji debata di tonga-tonga ni huria na marluhuti lapatan na lingkaran internal dohot eksternal sadaha-sadahon na sutar sirang siho basata dung di palua debata hita syaragam ni pardangolan nata dupi didok amata Presiden Jokowi dia katikina perpudion dunia ini bahkan bangsa kita sedang tidak baik-baik saja. Dukon ni pandemi COVID 10 sia naso apalaharu patiro pe melep soina masa do nang resesi ekonomi di pertibion mulai sia Sri Lanka
Jala diestimasi ono 10 negara na sopola liling. Dang binoto diba hira patumunan na mayroong parnay niya ka BBM, aka konstelasi politik, turbulensi politik, na masa di tonga-tonga ni bang sota dia ketikin na perpudion. Songoni doho perpulta ni porang Rusia doho Ukraina, doho makorhon odam-odam tu krisis resesi ekonomi sadok pertibion. Ay sudah ma pasokan pangan sian Ukraina tu pertibi lumobi di hita na di Asia. Secara khusus padohani tu hita di bangsa Indonesia, dunia dan bangsa kita sedang tidak baik-baik saja. Hira dalam terida noeng nang panginonana, baik di bidang politik identitas, pangalaho na intoleran, na mengabati permingguan nang di Cilegon na perpudi, doho lanak kanasing. Nalnaldo taida pamaret tata marhiti-hiti akan sumakkalomohoni say hira na so mangupekon konstitusi negara marhiti na mga udang-udang kebebasan beribadah di Cilegon. Akaima bagian niya kapardangolata alay marsias darsian perpesalmenon nang pedi daibana si malolong na madaudaw siyan Jahuba alay marhite-hite parnidaan ni mata haporseon na dirupi Jahuba daibana malua siyan pardangolani. Lausido ubad terbarita pesalme 22 on pola didok Martin Luther songon Mazmur Salib alamolota zamoton na di ayat 2 ido hata natargorga tu pamangan ni Yesus dinaido na disilangi Eli Eli lama sabaktani. Imana patuduho si tuhuni pawanaonon do perdangolan ni Tuhan Yesus na dihilalaiba na disilangi. Apul-apul na sumurung goon di tonga-tonga ni perdangolata di Huria di bangsota bahwa doho do nang Tuhan Yesus makilala doho mangula di pardangolatai laho peluahon hita siani. Hamunaka amanami nanami Huria ni Tuhata ditongan ni pakkobasiota di Huria dingolu mermasyarakat nang merbang sope dipakulingi debatado hita sadarion asalam gomos ita marseranggut mangarangguton padonganion ni debata ngolu na dirita dikot debata songoni do ngolu na manadikot Tuhani apalai do bikas ni pardangolan naurenge di sadok gulmit ni ngoluta. Di bahani lam dumoras mahita madzamitahon gorni Tuhani tuhahang kita songoni doras nang mamuji bana di tonga-tonga ni Huria ay marhiti-hiti hilalaut tamanon na mangula do debata rap do tita di pardangolatai gabeta hilala jala tabotoma paluon na hita seragam ni pardangolani.